Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisa tahu anu lain mana ya? Lain salah, bisa lain anu, bisa lain anu lain. Nah. Ada kelah Demak bareng. Atas lain, atas lain. Oke, next video, guys.